Убаастабыллаах Күөрдэм нэһилиэгин олохтоохторо сааскы чаҕылхай бырааһынньыгынан, үлэ бырааһынньыгынан, үлэһиттэр сомоҕолоһууларын күнүнэн культура үлэһиттэрин аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу бырааһынньыгы норуот үлэни кытта алтыһыннаран атаарар үгэстээх. Ол курдук сааскы үлэлэр, ыраастаныы күргүөмүнэн ыытыллар кэмнэрэ саҕаланар. Үгэстэн туораабакка, сомоҕолоһон, баар үлэни барытын кыайа тутаргытыгар баҕарабыт. Дьиэ кэргэҥҥит олоҕо-дьаһаҕа доруобай, ситиһиилээх буоллун. Уруйдаах үлэлэниҥ, уйгулаах олохтонун! Саргыланар санаа ситтин, сааскы алтан от кэриэтэ, сандал күҥҥэ чэчирээтин, саҥа үйэ киһитэ. Саргылардаах маай күнэ сандаара бүгүн үүннэ, чэҥ муус туона үрэлиннэ, чээл күөх унаар тилиннэ. Доҕордоһуу уонна эйэ доҕуһуоллаах сандал маай көтөн кэллэ көрүс эрэ көҥүл дойду хоту кыраай. Үнүгэс кэриэтэ үрдүккэ тардыһан, үүнэбин талаһа үлэттэн үөрэнэн. Үчүгэйиин да ыам ыйа, киэҥ халлаан күн күөрэгэй, көлөһүн алла сылайа, үлэлиэххэ үчүгэй. Сүүрэн-көтөн элэстэнэн ситтэрбэти ситэбин, сыыдамсыйан ылабын үлэлээх буоламмын. Үлэ үөрүү, үлэ дьол, үлэ үүнэр сайдар суол.